Wa fassala asy-Syafi'iyah, dan mempasal, membikin hukum secara tafsil oleh kalangan ulama-ulama madhab Imam Syafi'i. Mana Rasid nih? Rasid ada di kampung lah. Tulak kah? Lawas kada talihat. Nah, malam Sabtu kada jua lah. Aku tadi dapat jarang jua. Rasid tadi dapat lah. Iya, lawas kada dapat nah di jalan. Siapa ada melihat? Don. Rasid ada tadapat tadi nah. Hah? Ada ya lah. Kada bisa melihat lagi aku. Nah, mana kalangan-kalangan ulama Syafi'iyah membahas al-kalama akan pembahasan, faqalu, mereka bersekata, berfatwa, la tasihhu shalah fil maqbarah, kada sah sembahyang di atas kuburan, allati tahaqqaqa nabsyuha, nang sudah jelas-jelas pernah digali, bila khilafin fil madhab, tu sepakat dah ulama. Kenapa? Li'annahu, nah ini illat adam sihah. Ada illat ketiadaan sah sembahyang di atas kubur. Li'annahu qad ikhtalata bil ard, karena sungguh telah tercampur di tanah itu sadidul mauta, danur-danur nang sudah meninggal dunia. Nih, kuburan mati urang, tabuk bapatak situ. Kena pulang ada urang mati di higanya, bungkar lagi, tabuk pulang. Nah, di situ nang mati pertama itu kada aman inya bahwa daripada buruk mengalami perubahan mayat tadi. Buruk danurnya, nanahnya, sadid tu nanah nang bacampur darah, buruk lah tuh. Nah, itu rasap ke tanah nang ada kubur-kubur di samping, ke tanah nang di samping kubur itu, rasap. Nah, di higa urang mati tabuk. Nah, ini tanah nang rarasapan bakas danur itu bungkar ke atas. Itu najis tanah itu teh. Nah, kemudian patak buat sembahyang ikam di tanah nang bakas dibungkar tadi, sah lah? Kada sah amun langsung menempel tanah tadi ke awak ikam. Nah, satu. Nang kedua, ke tempat pasajadahan pasujutan ikam. Nah, itulah. Jista. Bila khilafin fil madhab. Ada khilaf sudah. Wa hadza idza lam yabsut tahtahu syai. Ini munnya kada basajadah, langsung menempel tadi. Nah, amun kita nang bepanggung bakarina, apalagi baangkut ranjang, diangkut ranjang di atasnya, kada apa-apa itu. Atau pakai karpet, pakai terpal, kada apa-apa. Tanduan kah, kada apa-apa jua. Wa in basata tahtahu syai', wa in busita tahtahu syai'un tukrahu. Nah, seandainya bahamparan jua di bawahnya itu sajadah, maka hukumnya makruh. Sah-sah saja sembahyang, makruh. Kenapa? Karena menjadikan tempat sembahyang tu di atas kubur. Nah, itu. Bes. Wa amma in tahaqqaqa adamu nabsyiha sallatis salatu bila khilaf. Nah, apabila pakuburan tu belum pernah digali sebelumnya dan sembahyang di atas itu, itu sah tanpa ada khilaf. Kenapa? Karena wa ju'ilatil ardu tahura. Dijadikan tanah itu sudah suci. Nah, untuk tayamum. Titik. Li'annal juz'al ladzi basyarahu bis shalah tahir. Karena bahagian tempat nang ia sembahyangi itu suci. Yes. Walakinnaha makruhatan karahata tanzih. Tapi makruh. Kenapa? Karena makruhnya tanzih pakuburan, Bang lah. Li'annaha madfanun najasah. Karena pakuburan itu tempat mananam najis, tempat dipatak nang najis-najis takumpul di dalam situlah. Mun mayatnya suci, cuman ketikanya buruk berubah, nah maka menjadi najis danur-danurnya gitu. Wa amma in syukka fi nabsyiha, adapun apabila mengalami keragu-raguan di dalam masalah kubur itu, fi nabsyiha, dalam galiannya, sudah pernah digali kah balum kah dukuh ngini, Mat ai. Mun dukuh tu jelas sudah digali. Nah, ini kuburan urang bahari di situ. Misamnya kadada lagi. Nah, cuman di situ mama akal kah keluarga ini mama. Nah, kita kada tahu sudah bepatak kah urang balum kah. Nah, itu. Kaya apa hukumnya ini? Ragu-ragu nih. Faqaulani, dua kaul Imam Syafi'i. Ahaduhuma, yang pertama, atau asahuhuma, nang paling sahih, ngapa tasihus shalah ma'al karah, makruh. Makruh itu dikubur tadi pang. Li'annal asla taharatul ard, karena asal itu sucinya bumi, fala yuhkamu binajasatiha, tidak bisa ditempelkan hukum untuk najisnya itu bumi tadi. Nah. Bes. Makruhnya di mana? Makruhnya ya sembahyang di kuburan. Makruh. Wa fi muqabilil asah. Nah, kaul mukabil nang sahih. Nah, berarti mukabil asah berarti sahih. Apa? La tasihhu, kada sah sembahyang. Li'annal asla baqa'al fardi fi dhimmatih. Karena asalnya itu baqaul fardi, menetapkan fardunya itu fi zimmati, pada tanggungan orang itu, wa huwa yasyukku fi isqatih, dan inya ragu-ragu dalam menggugurkan itu fardu. Wal fardu la yasqutu bisyak, dan nang fardu itu kada gugur dengan keragu-raguan. Nah, inya ragu. Ini sudah digali apa belum? Sudah digali apa belum? Kalau nya digali ya kada sah. Kalau nya kada digali ya kada apa-apa. Nah, jadi inya membiarkan kefarduan itu dalam keragu-raguan. Di situ lah makanya kada sah. Nah, maka kaidah itu al fardu la tasqutu bisyak. Jadi jangan sekali-kali beribadah itu ikam wa minhum may ya'buduna ala harf. Daripada orang-orang munafik tuh, mereka tuh beribadah tuh ada atas dasar keragu-raguan, jangan. Makanya bila ikam sembahyang itu juhur kah, asar kah, sahkah aku sembahyang, sahkah kah, kadakah, sah. Nah, kada kawa inya menaikkan status sembahyang nang ragu-ragu itu menjadi zan, maka sembahyangnya kada sah. Kada sah. Kenapa? Karena ia membiarkan nang fardu bersama dalam keraguan. Nah, sama ikam sembahyang, aku tadi baudu kah kada kah? Batal kah kada kah? Batal kah kada kah? Ikam bawa sembahyang dalam tatap keadaan ikam masih dalam keadaan ragu, kada sah sembahyang ikam tuh. Kenapa? Karena didasari ibadah dengan wudu nang wudunya berdasar keraguan. Ndak. Makanya kan ada kaidah, apabila ragu-ragu tuh nah, dalam batal kada, batal kada, ambil hukum asal, yaitu kada batal. Yakinakan dulu kita kada batal. Sudah yakin, baru kerjakan masuk ibadah berikutnya dengan wudu tadi, yaitu sembahyang. Yes. Paham? Ada di servis kering itu dua ngapanya kah gitu. Ya Allah. Wa qala al-Hanafiyah, Hanabilah berkata kalangan madhab Imam Ahmad bin Hambal, la tasihhu shalah fil maqbarah qadimatan kanat aw haditsatan. Kada sah sembahyang di atas kubur, baik kubur yang lama nang sudah pernah digali ribuan kali kaya dukuh tuh, aw haditsatan atau pakuburan baru, takarrara nabsyuha amla, nang sering digali atau belum pernah digali, kada sah. Wala yamna'u minas salati qabrun wala qabrani, dan kada menegah dari sembahyangnya itu satu kubur atau tidak menegah pula dua kubur, kada jadi masalah. Nang penting bila di kuburan kada sah. Li'annahu la yatanawaluhuma ismul maqbarah, karena kada menggandeng mencapai akan dua kubur itu nama pakuburan. Wa innamal maqbarah salasatu kuburin fasaidan atau lebih. Maqbarah itu kan jamak, jam'ul kubur, ya kalo. Maqbarah itu isim maf'ul daripada tempat kubur-kubur. Nah, kalau pang bila nang menunggu kada sah ngitu setelah tiga kubur mata, mulai tiga atau lebih baru kada sah sembahyang situ. Kada sakubur kah? Nah, tapai lah. Wa ruwiya anhum anna kullama dakhala fi ismil maqbarah mimma haulal qubur la yusalla fih. Meriwayatkan atau diriwayatkan daripada mereka kalangan Ahmad bin Hambal, setiap apa nang masuk dalam nama pakuburan nang sekeliling kubur tu tidak dapat disembahyangi, danurnya rasap. Nah. Wa nassu ala annahu la yamna'u minas salah ma dufina bidarih wa la zada ala salasi qubur li annahu laisa bi maqbarah. Dan mereka membuat nas atas bahwasanya halawasaan nang kada menegah daripada sahnya sembahyang itu apa nang ditanam bidarih, dalam rumahnya, walaupun lebih atas tiga kuburan. Kenapa? Karena laisa makbarah, bukan tempat pakuburan di situ. Dalam rumah betanam. Ada bapak istilah. Wa hadza bi sya'ni kalamil fuqaha fi mas'alati sholati fil maqbarati wal maqabir duna ta'arrud li mas'alati sholati fil masajid allati yujawirul adrihah. Nah, ini hubung nang sudah dijelaskan ini tentang hukum-hukum sembahyang nang jelas-jelas di atas kubur. Kada termasuk, kada pembahasannya, kada mencakup sembahyang di masjid nang di depannya, di sampingnya, di belakangnya tuh ada kuburan belum. Nah, ngitu kaina sanian masalah kedua ini. As-salatu fil masjid alladzi bihi dharih, masjid nang di depan, belakang, sampingnya tuh ada pakuburan. Kayapa? Insyaallah kaina minggu datang. Wallahu a'lam bishawab. Apa rata-rata nih setiap masjid tuh selalu ada kubur. Ngebahas begini, Mat. Katar, sujur. Sujur kah?